1, 2, 3, 4เสียไปเดอเบอปากขังไอ้กีพันซีเซนุปีกันนาเนสูปามบีเดคอยดาเดรฟูริคาวานีมาหังเบอไลเรเบอปากขังไอเซนูจักกันนาเนสูยิงนิงเดรคอยดาเดรซีเบสทำมวยอันนี้กีเสียงยามารีนีคัลลูเบลาลาจัลลาจุมเดรจัลลาจุมมัมนาเดไอดีเสียงละเบอสูทำมวยอาเซปุ่มเสียงละสูเซลบูPaidaba silbu yaudra batum hekta yade Luiku yamna luiku nusiba Lairaba Pakhang aigi punsina kamdauba Mitsi na hanjin uraga lairam di dagisu henna pajabi se Mitsi na aigi tatana uraga thamda nung shiva faurat liva ase karam na tha muise phathaba ngamdoi no Adubu yarak loida pami haiba yarak loida laira babata da Pakhang ni aidi Parasira, oidaba ngangguna laurasira Aise sel yamna paiba nupani Nung silong nam langbu taktuna yengla sira Aigi oidaba wahayda pangtahan sira Adubu yaroi hausit matamgi nupi se loina Singit lairaba Pakhang ni haibada makoy loina kangi Ay kangi sunya yaroi nusi haiba yarak loida Lairaba Pakhang aigi laibak se kamdauba Aisu lairaba na pani kaino bai Se aingonda yengo She aingonda yengo Aigi nupi anine She aingonda yengo Aigi icha anine Adum nung sinay Adum lai minay Ado matadi khara saiko